Sábadu fin semana ne'e, iha salaun multiuzus GMN Ibebora Dili, Konsellu Imprensa Timor-Leste realiza The Dili Diálogo Forum 2025 ho tema The Impact of Artificial Intelligence on Freedom and the Media. Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote ba média sira informa, artificial intelligence ne'e nu'udar meius ida hodi ajuda hafasil servisu jornalista sira-nian iha redasaun instituisaun ida-idak. Intelijénsia artifisiál ne'ebé ohin loron sai globál tiha ona iha mundu, iha kompañia sira no mós espesiál ba iha mundu jornalizmu. Lori ona ka obriga ona jornalista sira atu muda sira-nia karakter servisu. Loos ka lae? Tanba ita hatene, artificial intelligence ne'e prepara ona konteúdu hotu-hotu ne'ebé bele ajuda jornalista sira halo atividade iha sira-nia sala redasaun. Nia benefísiu mak ida-ne'e, ya. Hafasil, depois habadak tempu servisu, prepara dadus, liafuan, imajen no filme ba jornalista sira atu bele halo sira-nia servisu. Maibé nia risku mak bainhira editór sira, jornalista sira, ka jestór sira sala redasaun la vigór ho sistema no mekanizmu prosesu iha sala redasaun, no mós bele lori risku ba konteúdu jornalístiku. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha nia diskursu husu ba jornalista sira kontinua haklaken lia-loos, no husu mós ba estudante sira tenke estuda no aprende didi'ak, nune'e sai jornalista ne'ebé matenek iha futuru. Dala ruma ita tau informasaun ne'e, ita la analiza didi'ak, ita tau por tau, tau de'it. Ita-nia luta sobrevivente ba mundu, no ita-nia povu nia susar no terus, parte barak husi komunidade internasionál mós nega, ne'e tenke bolu. Ida-ne'e ha'u fó-hatene tanba joven sira, imi ohin loron sai matenek hotu, iha de'it universidade ona, buka aprende, buka loke imi-nia neon, imi-nia vizaun, hodi labele haluha katak husi pasadu ne'ebá mak ohin loron imi agora sai hotu universitárius. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta mós fó sai benefísiu sira kona-ba mudansa teknolojia kompetitivu, uza artifisiál intelijénsia ne'ebé nia akompaña durante ne'e husi nasaun boot sira iha mundu. And of course, artificial intelligence in itself is not the problem. Artificial intelligence is how we can prevent the risks with the help of the technical people working with the government or for the government, develop a national AI strategy that, yes, preserve freedom of press while encouraging innovation. Yes, freedom of press at any cost. There cannot be justification whatsoever, because the moment you begin to find some controlling points, elements, oh, to regulate this, you can say this, and then, but this, well, at the beginning of a cascade of controls. So, and then in the end, you don't achieve anything because you cannot control it. Konsellu Imprensa Timor-Leste nu'udar órgaun reguladór ida ba servisu meiu komunikasaun nian iha Timor-Leste, ne'ebé harii iha loron 10 fulan Maiu tinan 2016 liubá, no iha eventu ne'e hodi selebra mós nia aniversáriu ezisténsia ba dala sia iha tinan ida-ne'e. Atividade refere abertura husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão iha dadeer-saan, no enserra hikas husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha lorokraik, iha ne'ebé hetan partisipasaun másimu husi membru Konsellu Imprensa no jornalista husi instituisaun média sira, inklui estudante universitáriu no bainaka relevante sira.